Veron Veron é konxedu pa tenperatura altu i tanbê komu tenpu di férias. Pur isu, txeu algen ta viaja na kel tenpu li i praia di mar ta sta xeiu. Veron ta ben dipôs di primavéra i antis di otonu. Na veron, ténpu pode muda faxi. Pur izénplu, ten txuba ki ta ben uma faxi i ki é konxedu pa txuba di veron. Sikrê kel txuba di veron pode dura poku ténpu, el ta kustuma ta ser fórti i normalmenti el ta kontise na fin di tardi. Na nórti di Ekuador, veron ta kumesa entri dia 20 i 21 di junhu i ta finda entri dia 22 i 23 di setenbru. Na sul di Ekuador, veron ta kumesa entri dia 20 i 21 di dizenbru i ta finda entri dia 20 i 21 di marsu. Oráriu di veron ta kumesa na primavéra i el ta finda ti fin di veron. Na komésu di oráriu di veron, pesoas ten ki adianta un óra na rilójiu i na fin es ten ki atraza-l un óra. Oráriu di veron ten na 30 país. Kuriozidadis, Na veron, dia é más kunpridu ki noti. Spesialistas ta fla ma lus di sol ta djuda nos sérbru produzi dopamina i seratonina ki ta pô-nu ta xinti más kontenti i ku más inerjia. Pergunta, Na ki ténpu ki veron ta kumesa i ta finda? Kuzê ki pesoas gosta di faze na veron? Kuzê ki pesoas ten ki faze na oráriu di veron?